Owasemerikwane ikogendete bianos pia soberete omwancho morigereri bwigetaseni kia radio vuna 102.0 FM ase omutandao wa YouTube nandi nechinga kichini kokwarigania ase omoroberi tobwa basane chigosori omoroberi okoretwa asore kereri tokore Jumatatu gochakera chinsa 10 chia marago bas togotwara chiteke 40 weekends emas togokwana chigosori chaito ane mono korume yerira barito ria gusi koruga gose korurira barito ria gusi Kenya sobwagare Africa nebo igachide Jessica tukuri chigosori chonsi totari kweba egosori ekota chinkundi yokominyoka egosori ya basketball egosori ya handball enkoyo egaties chigosori chinde chinyinge chitogokuna se omoroberi goito wabasane chigosori no morobe koretwa sore na nchi Geoffrey Ng'ong'o kera rituko ria Jumatatu ase nagotabiringa togotwara chitageka 45 weekends emas togokwana chigosori chaito igo nyambono komerana ne kingase gia video gose live eiga ase omutandao igo YouTube egeokorana konya go subscribe ya omutandao ito YouTube radio vuna 102.0 FM nabo konyara ko like onyare go share nabo igo nabo gotiga comment yao tonyare gosuka asobwa igo ngokwalia no mwanchumo rigereri bwegetaseni kia radio vuna 102.0 FM elio tonyare gokwana chigosori chaito ane mono rituko ria rero ntobwata mange chi trials cha World Cross Country Championship nchakorekanite ase omocho Eldoret ase geti kia Eldoret Sports Club ikendi ntobwate amamerani ane mana ase gosori ntwarigeretie hiyenkoyo abana banyeroka mbaringigetie ikendi yetete egosori erigi enense ya Kenya yabwatete ense ikendi na gayo kwenda so mutimoko ase kakema tukatano na bere togoskobosio mameranio ya CAF Confederations Cup na lengo chiligi au hime yedira balia bolaya hime ya Bongerese ligi ene ya lengo hime serie ya Hispania igatie chiligi chinde chinyinge charekane kobwa tanse ase ka kie kendi ejiga yetete sego mwancho omo ligereria bwegetaseni kia radio vuna 102.0 FM gokwarigani nyare goko ire masemo astojo chakurasa maminanio ya World Cross Country Championship ase chitro siakore kantasi getike Eldoret Sports Club ase ikende yetete ama minyoke baitomba mbaigeta njere yamo chingaki ekiombegetenete ama minyoke miensi ya Kenya gia Athletics Kenya kia liganite bene chitutayo chichuko ligie timu yensi ya Kenya raji kuirukia mambenanio wose bandera yensi ya Kenya sama mambenanio ara chiko korekano mwako goche ime yensi ya Amerika asaba minyoki au koroiga Kenya baraji konya libagario kurukia bandera yensi ya Kenya bamyokimba minyoketase chitrayo chakorekantase getika Eldoret Sports Club na egati ya marieta manena na chiriteri baga sega ese uji kurukia bandera yensi ya Kenya simbero senseme ya bana abanyaroka egati abo na bana bangi bakoletibuya egati abo nindo chaba gosoliga ba enyoreteri baga Petrus Chepet oyo egereto bunyangongo bwaya samamerane yo sitro syakoleta kantase Eldoret Sports Club egati abo myekibanda bange banyorete libagali ko chikuru kibandere yensi ya Kenya simbero chimita chiribu kilomita chiribu 10 asensemo ya basubati ba bantabanene asitimu yensi ya Kenya ego chikora gunere musubati Maureen Chepkoech oyo korwa kosigia police ndobwate musubati Brenda Chepchumba okorwa sensemo ya Central Lift chinga kiboigo Gracious Chepkirui okorwa sensemo ya KDF Lilian Kaisato okorwa sensemo ya Prisons Petrus Chepet okorwa sensemo ya police nando yigere to bunyango bwa shimbere jimito kilomita 10 boigo Agnes Ngetich onyore Rebecca Mwangi okorwa sensemo ya Prisons na Karen Chepet okorwa sensemo ya Prisons abajitabuna Jerisaf na boigo Rebecca Mwangi bajitabuna Jerisaf asege kosi kiasesemo ya bana bamura ase chimbero chimita chiri 10 ase bali bakoleta seri bakali gose chiti abakosali 10 aba ya sensemo ya basacha ase chimbero chimita kilomita 10 omtobwate Daniel Simiyu Ebeyo oyo chita seri bakali tangani chinga kiboigo tobwate Kevin Chesang togatwara Dennis Kipkoech Shadrack Kipungetich togatwara Wildon Kipkirui Langata Robert Kiprop Koech Edwin Kiplangatepet Silas Shenjura togatwara John Lomania togatwara Nere Naibei Kiplimo egati ya bagosali banda bange banyorete bagari ko chigoswase etimu yensi ya Kenya gochikurukia
ebandera yensa samamirania yo ya omwaka gocha ya World Cross Country Championship ime ya ense ya America chinga kamamirania chikuimukira ibera litindi. Tugotegera se gosire iyo kumyoka kidogo almost Agnes Ngetich niga haigerete hobunyangongo bwaye bwa Valencia half marathon chingaki abete gati yabamyoki bakorete bya samamirania yo chingaki araetege kosiekio ase hukoira etagekeyemo chitagekai gosije sekondi sato nuguta enotisano nesato nere omo myokuru asense ya Ethiopia foyeni tesafi aichiteseri bagalia kabere asukoreta ekeyemo chisekondi sano nuguta emo chingaki Veronique Loleo aichiteseri bagalia gatatu hoyoromo Kenya asukoira heta ekeyemo chisekondi sano nuguta inye isano nemo na koirari bagalia gatata samamirania yo ya Valencia half marathon ime ya Hispania hakorekanete eikendi iga alipoiko tugotigara samamirania yo kumyoka tuisekorigeria se ebimino bigo chigo chabosio sense me yo kumyoka mu myokibwensi ya Kenya Eliud Kipchoge bwene kiribuna na bigeteriso soko chiwikira samamirania ya New York City Marathon awo chokorekana chitari kibere dirabiri tukole Jumapili ikigocha se omutinyi gw'ikumi limo oyugo chigocha omwaka yiga bwechiri bwene 25 ngukwana maiga yoko hikirana samamirania usachi trials chokorekana tasegetikia Eldoret Sports Club eikendi Kipchoge niga aratebiribuna nabigete omukisana anagasene kwero bali boikirano elio gochikana simbe chochinga kinonya nabo agendrete gotabuna nerbiya agendre ko watesi wabudenchire mu wikirane gange yabwate gochikana samamirania nyona Eliud Kipchoge negatebu myokimense ya Kenya babire bagokolibya se chimbero chintambe chinga kemo Kenya yaligechi rekodi au se egoseri yo kumyoka higati yebintu binde binge anyare goikirana imense ya Kenya na numuna sense meyo yo kumyoka sagendete kwirukia ebandera senchirere ndongigo mwanchu murigereria sense moye chigoseri usegoseri yo kumyoka anegati ali agendete gokorekana orochinga kitugosoka businte tengoso ya sobwango se eligi gosase goseri enkoyone muna chingito kubekelisa senko ya bana banyaruka imense ya Kenya toisekorigeria sobwange meno ombya goseri tubekende yetete ase ligi ya kabere imense ya Kenya bana banyaruka ase ense ya Kenya nyorumuna amamirania yo gosegoseri nigo yerenete eikendi iga yalinge bosio mega ye serikali korali bene matukata nabere yo kumulero yo kabere mu prime minister mukoro imense ya Kenya Raila Odinga na ebimino ombia tena se ligi ense ya Kenya heri ya kabere na boige ligi gosechi ase gosori ende on sinja treni mamirania yeme kurwesi kocha somora yibwe rweta na sokurwanera chigosori me yense ya Kenya ikopada yukurana kwe chiligi au imense ya Kenya nukurana kwe chigosori timu ya Shabana Starlets ya Toreke Menokia ye ase egeti kia Kisii University tukole Jumamosi ase timu yo ya nyara ko yengere timu ya Kakamega Starlets chigo libera ase amaseke Menokia ngiyo ko kisana ase egeti ye chigosori kia University ya Kisii ase timu yo ya Toreke Menokia kia eligene ya kabere imense ya Kenya sema ya Basovati ya Women National Super League ase ye igorete Kamenia ya bene oisukoligeria maliga ni kikosi kiga ya Shabana Starlets kiaberege ko etie sana inse obwegeria bumwegeria mone bwe kosi kiumwegeria Peter Ogechi kiaberege gukora mwegeria maya na ndo sukoligeria njere kiaberege ko robali bosibugo chaka bwesiso ninga ya bere njere ketengia sana na ndo bubi bwabu litukolia Jumamosi asigati kia Kisii University ne kero karibu na etimu hiyo mochakano ya bekene kama ya kila seligi ya kabere mense ya Kenya sema ya Basubati nigerengia sana oisa gotegere nkwana yumwegeria Peter Ogechi abwatoka nyuma ya bosibeke binene kiniga tabuna eganga ya benene yo kwene telibaga seligi enene mense ya Kenya sema ya bana Basubati chinga kia tabuna egekosi kia wekera boni gange bwatingo machinda kechira base kugetanga goterena korukoria obanyango bwe ligi ya kabere mense ya Kenya na inde oisukoli enko imeno bagosaritia segetiga Kisii University ne enko yarenge yoko kokisana no bubibwe chigoli bere asemo nigo toko ba pongezi asa ko kolibia sekemenene kyo na nentore no kwegena unamba chiko kolibia ase ligi ya kabere mense ya Kenya ligi
anda kera ise kobanyorra libaga lyo goswa se ligia nense ya Kenya na chukwa manage timu chinde au na ndo sokoli club ya Shabana Starlets mikakati raso botene bi club kyongole ngini geremia sana na project club ikibwate na nemono botene libwa ini goborobia na ngole nginga nkibwate support isaine kurwa se management na inde ngole nginga tino chisababu ira batanga kurukole bia sana ase ligi ya kabere mensi ya Kenya sokoli nande aseke minokende kia wasaltigwe timu ya Lowland Starlets kurwa se county ya Nyamira boigo timu ne roto weto kali kurwa sorongoro gusi asoko gosere se ligi ya basubati ya kabere mensi ya Kenya nyanyarte kukulibwa aseke minokia ye hegetanga ni chinga kibacha kite kambini aseke tikeli kwa mabwigoro liringiri tukule Jumapili banyarete kwengero chukolinya sema mane timu na ne ya Iron Lady Starlets aseke mino kie ligi ya kabere mensi ya Kenya na indo sokoli ne timu inero negatechi timu kurwa sorongoro usi chiabere chigosiro sana na inde ngole nginga nerebe ya timu mune chisirwe asenjera ya moyo kwene kibinango koli chire bya semino via enkoyo anemona selige ya kabere rekolende nga asesema ya be kambeni ya bote jagete bya himege tikeri koma sebe ikole tunka chigoli nyasemo aseke minno kiabo hegetanga nike ligi ya National Super League ngole ngina rayo mwanchomo ligeri ya kore kanta segeti ekyo kirigo mana nemono kura 5 ye bana banyaruka chinga kinde tengorusia go yamasemo ngwiro ikase ligi ne ya FKF Division 2 asensemo ya bana bamura chinga kitukulige chitimu jide kurwa sorongora gusibine chakoleta sebino byakole kante ikendi timu ya Guja Youth Club njago sateke menokia ya Bwigoro ase ligi ya FKF Division 2 ase timu yo yanyarete konyorobo bwigwe chigoli sato asibire asia beterete bobuye bukegima ase kemenokia ngio ko kesana ase egetikeri ya Kericho wesekoliye timu yo ya Guja Youth Club ya berene sabalingia nye na chiri bagase ligi ya FKF Division 1 maiga yo kurwa se ligi ya FKF Division 2 chinga kibago sire playoff na nemono wasokali wasi semifinali wasase finali asiba nyora libagali wasase ligi ya FKF Division 1 na inde mbacha kitebene kambeni ya Babugoro chinga ki banyorto bubwe wechigoli sato asibere chinga kwale kwenye kadi amone club ya Zuyuta aseke minno kialenge kimunguso sana oisikoli timu enere ya Guja Club nere ya berege gotore sabali hengia sana na inde ya rekane kogokia na inde tuko yasabira mayanga andake ese kokolibia season yiga nenyo libagali waswase ligi ya FKF Division 1 season gocha na toko yora se ligi ya National Super League oinoro mogoko ito buno mubusi korra chitimu chito chigukina chikokolibia abana baitu bakosiringo yerengia na inde bagosoa ase ebitabu byokolike meganeremi ase chigosori oime yense ya Kenya igo etimu ya Guja Youth Club negati timu toko akira mbuya mono asoko kolibia anemona sama chibu ye ikendi ye iga aidete toko tigara ase goseto goskabosio na goswa se ligi ya National Super League ikende iga naro etimu kurwasaro gongoro use timu ya Guja Stars ya tolete kemino kia iga tangani ase ligi ya National Super League ase kemino kia bo batwalete ase getikia Awendo Green Stadium litu kule Jumamosi etimu ya Guja Stars maiga yogo twara emisukosuko ganaga liebinaga na kwena chali bagase ligi ya National Super League ligi ya kabere mensi ya Kenya nigo yabere sabali entambe sana usikolige linga enchera yabere kwerwanira wika wasose ligi ya National Super League nigo yabere enchera getenko sana na ndito wakambia mona soko abo ase ligi ya kabere mensi ya Kenya na maiga yogo chakabene kambeni ya buli tukule Jumamosi timu yo nyanyarete kolikia amachibwara mayase keminene kyo chinga ki banyorto bubibwa bopotangani ase ligi ya National Super League wechigoli bera semo chinga kibali kumyakari amune timu ya Viga United asegetige chigosarikia Green akia Wendo Green Stadium itukole Jumamosi chigoli kurasa mwosere Vincent Nyabuto asama tukamega no mwosere berega kosere club ya Shabana na inde ngole nginga bali monyorete buya ase ligi ya National Super League chinga kitimu ya Shabana ya Rengo Vincent Nyabuto negatia bagosari ba kolete buya sana asege kosekyo ya Shabana na gosoime club kia Guja Stars ngone ngingani gento kyo komenta sana ujasege kosi ekyo na inacho kya konya go kolibia ake kolengani wabuna ho manyumo kosori ya bwata se ligi ya National Super League mbochiko konya etimu yo ya Guja Stars ko kolibia seke menekyo kia ligi ya kabere me yense ya Kenya moni club ya Guja Stars
ngenyora tobo bigwa yobotang'ani rituko ria Jumamosi ase egete kia Wendo Green Stadium chinga kibajaliganete timu ya Vihiga United ase ekemeno kia ligi ya kabere mense ya Kenya nechigori bekorwa ase omogosere Vincent Nyabuto negati echigori chiene timu eyo nkokoriere buya ase ekemeno ekio na niganyarete gotoki gusana nomwegeri mone bwe kose ekio kia Guja Stars omwegeri Sami Okota na indo sokorire omwegeri Sami Okota nomwegeri obwate omanya ase liga ya National Super League na obere gakora club ego koribia sana chinga kiatebere buna club ekio nigarache gokera ase gokoribia ase mino obe ligi ya kabere mense ne ya Kenya omogosore yigose omwegeri Sami Okota nigatebere buna na begeteri sobya sana gochugokera egekosi ekina ne mono koraba gosori bayo koribia ase mino obe ligi ya kabere mense ya Kenya gento na omwegeria Sami Okota gendete gosingere goteba buna neribia abagosori abu korusi obuoba ane mono goteba buna ise koleng'ani wonga ne ligi nyiba jetarakini obuoba mboro buli omogosori gotura bwo botambe buna ligi jenenya na chitimu togochikomera nacho chinanda kene chinyia tukwentuana ligi eri ya FKF Division 1 lakini bono twajire sabali enyia ya National Super League omwegeri nigagendete gosingere gotabuna nere buya bogosori barusi obwoba na nemono go etoma na kokori buya sebimine nobiri bakogosoria anemono gokeya magoso ali bagokora getibu denchire mu kurikia machibwara maya na alisi bagokori buya bagende komenta na kwenda gokori buya elio moelio bagende kogokia mashabiki na batioteri bali bakoyesira chinga kieche cyumwegeria Sami Okota na togati sana abatioteri berete kurwa sorongorwa usi kwenda bakase getikia Wendo unenchire ya moyo gochigotogie timu eyo na inde ekimino kia boli tangani gia kagere kokorekana ase getike chigosorikia gusi kolende kogenda kobatikana na recruitment y'abana jeshi ba KDF yari gokorekana rituko ria Jumamosi ase getie kio kia Wendo Green igosikia gusi stadium nigo yabeterete ekimino koirwa ase getie kia Wendo Green Stadium abu Jumamosi kolende timu yinyanya rite konyoro bubigwa yobotangani ase liga ya National Super League kolende rituko ria Jumatano na ndene bwate getiro kende usene bwate ekebarua bosibwabo gotira wikaso mu Nairobi kuchikobekana biara mu timu ya FC Talanta timu ya FC Talanta niko yegete kura se ligi ya NNMS ya Kenya ya FKF Premier League asinga kiecho ya sebone kurokunga SportPesa Premier League korenginga umanyibwege kose kio FC Talanta we coach boy bochukwe club ekio kia Guja Stars chinga kichingo ngwane mona chinga kibarachi kobeke sabali gocha somo chu Nairobi bochikumyakania mu club kia FC Talanta lakini ntorno kwegena una wetera se support timu ya Guja Stars era nyori kurwa sabati otereria anemono abagusi oli bameta somo chu Nairobi toko basaba eso kia sobunge litukele Jumatano uchakira chinsa kianda cha mugasoko goteteria timu ya Guja Stars chinga kira chikopekana biara mu timu ya FC Talanta lakini ngolenginga omegeri Sami Okota ninga agende to single otabuna egento agende to okora abagosori banu kunya kopakwanera kubatabuna league ya National Super League ne league una chiligi chinde chionsi barusi obwoba na bagosori ngoyeri banarete ya botambe bunenchiremo yokolikia amachibwara maya aine gati ali mwancho mu ligere ya kore kanita se league yo ya National Super League ase ikende yetete chinga ki togotire masemo toswase league nense ya Kenya ya SportPesa Premier League yo yara kanto kumukia liberali tindi ikende yetete maiga muna nakumanya bukare ye serikali kobiruwa matukata nabere kururi bagocha se abakenya kumolera mu Prime Minister Mukuru Raila Odinga ligi NNS ya Kenya ya SportPesa Premier League njira nete ikende igachinga ki emeno obya goseritiwe se ligi neyo ya SportPesa Premier League to jakorito kule Jumamosi ntwaroche ase ligue yo chitimu chitanya konyorobo buya se ligue yiga se season ya chagete se mino bitano bya goserwa sebono nchenya konyorobo nchenya tobo buyiko kwa timu ne rie PS Pometa yenyo tobo buyiko chigolibera se mochinga kibale kumyakania mu timu ne rie Kariobangi Sharks asike mino ke ligue yo NNMS ya Kenya tokare timu ne FC Leopards yenyo tobo buyiko botangani chinga kibale kumyakania mu timu ya KCB tokanya timu kose abuiko timu ne ya Tusker yenyo tobo buyiko botangani chinga ki banyo tobo buyiko botangana se ligue nense ya Kenya igo eligi yenenense ya Kenya SportPesa Premier League iniseko tabane ligi ya rakane gutwara okwamera gotindi anemono chinga ki eligi yega sene gusuka posibune bokwenya gokia oisekoli na chide muje cha gato bobune ya Gor Mahia nyanyorte gosenigi gasene korokia umuchakano rumia ase ligi yo
asika sene kolikia machibu ara mayane bamega yugo ikuru asike mino kia begatangani ke ligi osikolige timu ya Posta Rangers njate netigwa bwigoro na yani pit and run ili abega ikiwa mwelio ni timu ya Gor Mahia igo eligi henene ya Kenya ne ligi ya rekani gutoro mungso sana oisokoleng'aniwa na amatuka mega ase ligi yo ya rekani tekora na anse sana ase birengo bia lakini oisokolige season iga chitimu njira chebangete bintu mbiriko chikobara isi kana timu teyego chikotenga wane yere ligi iga bakumnyakani bakomwelio na omubuyigo ikachi gutoka oisekorigereria aseke minomne kya osare tugikora aseke tige chikosare kya gusi etimia ya Shabana nyanya tuko ikoro igori ama sebo sama etimia Mathare United aseke mino kya bugianga arange bagatabe munegeti kya gusi stadium gocho taraizi kurusi point chonsi lakini okoranga egeti ekiskuizi ase mino berbi etrete ya Shabana ya berege ikoro mino bibere bi kobwatania aseke tige chikosare kya gusi maminchana matuka maiga ase egeti kiyalinga kumusana kurusine bane point emo igo egoroke libuna eligi nense ya Kenya nigiga sene gutwara okwameri kuro gutindi nejitimu chigasene kwerobere buna bukonya kukia chinga ki eligi yegende gutwara omunguso aina yake chinga ki iga yasire ase egwiki yaje ya gatano ime yense ya Kenya oisikori bone timu ya APS Bomet aseke mino kya begatangani eba ikurite timu ne ya Kariobangi Sharks chigolibera semo aseke mino baro etemega na kubetereria obubuyobwe na konyaro obubwa obotangani ne point ya bentangani ase eligi yo ya SportPesa Premier League na inde osikori ne timu ya bere gotoro mochakana rumo besana ne pamega yo gotiri ukurwase ligi ya kabere miensi ya Kenya National Super League timu ya APS Bomet atwara boteneri osi atwara chinga kichingu wa ligi ya nensi ya Kenya egekoni timu ya Police egakuri timu ne ya Shabana egatichi timu chile chinyinge chia yengere timu ya APS Bomet asensema ya timu ne ya FC Leopards ntoro kumusana gokorekana sana anemono chinga kitimu yo yarekana gwa kamakali ase mino bietane te bibere na ngore ngi mino ya bitangani bine nigo bachire makali ase liga nense ya Kenya na mbanya konyora bubuyiga ntikyare kante ko mukiribera litindi asobotenerwe club ekyo ngukwanera asomwegere mwane wege kose ekyo Fred Ambani na baigo umunyekero go be club ekyo Boniface Ambani abo barakane gutwara chinga kichingo mwane mwane chinga kibati hoteli timu ya FC Leopards barakane ko wasoke na kugenda ko bagikeri kigima kubatikana machibu atarenga mayase liga ne yense ya Kenya SportPesa Premier League lakini eikendi yetete mbanya tubibwa botangana se liga ne yense ya Kenya chiga kibaye kurite timu ne ya KCB chigolibera semo asike bino kyalengyo ko kisana na inde batetelibe timu osaba ko salibe timu ya FC Leopards barakan tukutwara mogoko sana kubatikana no konyaro bubibwa botangana se season yiga ikero galibuna nigo babere bako bora sana osibako boronobo nomogoko hanemono bububui igento bachengerete sana na inde ekibarua bwate bosibwa bono komera ne timu ya Shabana aseke menokera basoliti kule Jumatano na inde kera bege tindike gima chinga kibone timu ya Shabana weji komera ne timu ya FC Leopards chinga timu ya FC Leopards ya bokire na chinga timu ya FC Leopards weji komera ne timu ya Shabana iyi kurua sebineno bibere bietire na indire nerango sana asokori kichi point sato ko inyorubuna ase lingaki ichamwali timu ya Shabana ya nyolto bubui ne chinga kia kurti timu ya Bandari golema sibosa ase getigia mbaraki alias mochie o Mombasa ase kakange kiwa omotinyo mone nusu etire igo etimu ya Shabana wikeja se edi ekemeno kili tukole Jumatano koligyo bubui sana na nemono kwene kibina ngogo kira batioteria barakane koga chiwane njere timu yeta yokolibya sama tukabwango iga ne timu ya AFC nero ne wikechigo cha ase kimenege koligi point isato na obubigwa bwa kabera se ligi enene yensi ya Kenya chinga kione abukire na kogendra ko kolibya igone kimeno kereke kumusana negative mino byakere ko gosana wochigo konga sana asobukatakati bweke iga erebosio ngolengina raikuru ase ligi enensi ya Kenya chinga kibono tetoswa ase kambi club kia Ulinzi Stars kidogo koligere libna club ekyo kia Ulinzi Stars umugasore ronkia mubuta umwegerio manebwe kosi ekyo kia Ulinzi Stars ekosa se liga nense ya Kenya umugosore umwegeria Danston Nyaundo
maiga yuko takori biase ebimino obi ligi NNC ya Kenya Nyaundo nigo abirega ukerege kosiekyo na bane season ilia tanyari go kebeka saga yabu yachinga kiklabu ya korte namba isana isata samoja ko ligi NNC ya Kenya maiga yuko takori bia na bono season iga wikira boniga ni club ekiwachi point sana chio kama yako semi no bitano na okubutu kwa niko kogocha mega ye club ekyo kuri wachi goli sato asema ni club ya Kakamega Homeboyz asegetiga Bukungu Stadium ime county ya Kakamega chinga kibano mwegere yo boli guchingo bakigima na club ekyo ndete komoberera sana gose kikandrete koli gichinjira kiranyare ko tinye enseme yo bwegeria sege kosi ekyo kia Ulinzi Stars chinga kibono club ekyo kia mubutire bene Destiny Nyaundo mwegere monebege kosi ekyo chinga kibono Steven Ochola oyo kabiro mogosori mokoro asa matuka mega akagera kwa bega tia bantu bakere kokosana wochikokera kosi ekyo kia Ulinzi Stars ase amatuko alebosio etimu yo ya Ulinzi Stars enyorunga negative tibu chinne mense ya Kenya na ande chiabere chikokole biena chigwate siko yaje ase liga nense ya Kenya na ngota koli kwa yabuya kwa betere iliyo mwegeli Destiny Nyaundo kwa boli guchingo babene chigokera kosi ekyo na ime klabu kia Murang'a Seal maiga yugo ikuru minno bine ase liga nense ya Kenya asoko tanyorobobi mone klabu ekyo nigo kigendete koligereri sana ochigotingia semo yo bwegeli kosi ekyo kia Murang'a Seal chinga ki club ekyo kibegete liso sana se o moegelio mokoro Vincent Nyaberi kobegati ya baegelia barachigo so ase chinga wachigo kere club ekyo kia Murang'a Seal egati ya baegelia banda bange bakire kukochikora kosi ekyo kia Murang'a Seal kobatekano gatakore bia sebminano o bia ligen yense ya Kenya nokorusya mwancho mu ligera litika bana toligerie asobwango etimu yense ya Kenya yo mupira kwenko ya bana banyaroka etimu ya Harambee Starlets nja tware kimeno kya igetangani ya koligiri bagase enko ya orogongo rwa Africa nsema ya bana banyaroka ya WAFCON yo mwakogo cha chinga kitimu yo ya gosele kimeno kya ya entune tangani memo chonero bese Kenya yo chika kibamnya kana mune timu ya Gambia chinga kitimu yo yense ya Gambia yenyora sakong chinga kitimu ya Harambee Starlets ya yo cherra chikolisano se osigolisa to ase maseke mene kiba goseli to kule juma ni juma kelieta na kobatekana no bobiobwe omwegelia manebe kosekyo kia Harambee Starlets musubate Belino Demba bwe sokiri na kotokisana mukibumara ibwense ya Kenya William Ruto asosira chikosali mense ya Kenya anamono tokire sana ogosira beka no koboka bekocha sobo bwe timu yo mupira bwengo yense ya Kenya Starlets mega yoko bua obobi bwechigolo sato ase maso mara ibwensa bwa tokasingi milioni 10 ucha sege kosekyo kubwatekana no kolibia niko mara ibwense konyalire ira mapgenkyo yoko chiko yesire timu yo yaliko cha kolibia sekeminekere ntomwele ya kontipo umara ibwense kubwatekana nesimia kereteke kosekyo kia Harambee Starlets achinga kikiarenga sekambi bosibweke minekyo ningo alietera yugo chugesira ege kosekyo gia omupira bwengo yabana banyaroke mense ya Kenya ya Starlets ase ebimina no biabo bia ebirebosyo na etimu yo nigera chikumena netimu ya Gambia sike mino kia bonga ite kira koleka na bwankyo chinga kibara chikobeke sabali chimense ya Gambia eligo chikurukania mane timu yense ya Gambia nigo bone timu yense ya Kenya kwenda se heke mino kia ntunda ya kabiri koligire bagase ko yorogongo rwa Africa kere nomo oseno kugoro komo bosyo chinga ki etimu yense ya Gambia ra chikuganiri bwa chigolisa twasebosa emanye ko nakiri bagase ntunda yende egentonga kere tegeta chikoba na oise koligire timu yense ya Kenya engo ya kosoria wikechiko ya engo chinga kichingo timu yense ya Gambia na ntori no gosemere buna etimu yo mupira bwengo yense ya Kenya bana banyaruka ya Starlets ne chikora chira sama merane yo ya WAFCON enko ye hera chiko kosori bumwako gocha asentune ntangani chinga ki ya soeta sama merane yo mwaka o 2016 goso mwaka bwechiri bubere ne komne sano nemo na ngole nginga ne miaka nge kianda bono na ntori ne rango sana yo goso sama merane yo ya WAFCON na inde nebiki katie bintu bigase niko to segeta monoko so asama merane yo
na gokori buya sebimino bire bwango igabire bosibwaito na etimu iyo nkorengi ng'a ase ekimino kiao gia kabere nigo barachie koendeke buna nkonyora bore bobui bonde bwensi erikoenekeria ribaga ase amamerani ya WAFCON arachi gokorekana omwaka ogocha igo ntorine gosemeria buna etimu iyo insi obogeri bw'omosubati Berlin Odemba nechigokora buya ase amamerani ayo ya WAFCON omwaka ogocha nomosubati Berlin Odemba chikoba omosubati oyo kabere koyera etimu iyo yensi ya Kenya gosoa ase amamerani ya WAFCON arachi gokorekana omwaka ogocha nkonkorengi ng'omwancho omorigereria onye mbono ogocha nakumira na live iga ya Radio Vuna 2.0 FM omoroberi orasembeo nigo korokung'a abasani nechikoserere nche Geoffrey Ng'ong'o ono omoroberi ngokoreterekera rituko ria Jumatatu gochakera chinsa 10 ase togotwara chiteke 45 goika ense ase togokwana chigosori chiaito na rero tobegete emesa amang'ana amange twakune chigosori chio enkoyo ensemo ya bana banyaruka twakune liga enensi ya Kenya ya National Super League Division 1 twakunera ensemo ya mamnyoko igati eminto ebinge ching'akibonete ng'oso ase enkoyo orogongo rwa Africa ching'aki chikorigeria asobwango omogano bwa eklabu kia enekeri kia Nairobi United sentune dangane eklabu ekio maiga yogosoa ase amameranio ya CAF Confederations Cup ekimino bagoseretia bwigoro maragoba mbaenegete kwenecheri baga sentune yechirombe ching'akibona etimu eyo ya Nairobi United yatwara omogano orumu sana ase enkoyo yaye enyore buna etimu eye eyabogori eligi ya kabere mensi ya Kenya ya National Super League na konyora ribagari ayama ase moso ase ligi enenense imense ya Kenya ya SportPesa Premier League na maiga yaye ekanyora ribagari gosoa ase finali yegekombe kia Mozart Cup ase babakurite timu ya Gor Mahia chigoribera ase mo na korari kukuba abanyangongo begekombe kia Mozart Cup ase bebekere tomoko shilingi 1 milioni 2 nikonyora ribagari ayama ase mogosoa ase amameranio ya CAF Confederations Cup ase chiqualifiers ase etimu ya nacheribaga ase ntunda ya kabere ekagwe timu korwa ase nse ya Tunisia etimu ya Sportif du Sahel chinga kibono etimu iyo ya yesogete etimu iyo abanyangonga bo korwa ase nse ya Tunisia na kwena cheribaga ase ntunda ye bichirombe nyorenga etimu ya bono nigera chikwanye dreda chokorekana chitariki 3 chomutenyo 11 mwaka oyiga eri kumanyanga ibago chikobera netimba wajo kumira nero ase chirombe bunenchire yamo yokorigiri baga ase entunda yende ye chitimu chiri 13 machingia sama menene yo ya CAF Confederations League ayera chokorekana bwango igetimu yo ya Nairobi United bono nigebekira support ya kane chinga ki hebekira mone timu ya Azam kurwa sense ya Tanzania ekabekwa mone timu ya Sesco kurwa sense Sesco United kurwa sense ya Zambia ekabekwa mune timu ya San Pedro kurwa sense Ivory Coast ni timu iri ya Singida Black Stars kurwa sense ya Tanzania igose korigari ne timu ya Nairobi United ase erombe yebekire ya chitimu chikurwa osekurwa se kwende epoti yebekire niko nkone nkinchirgo chikumerana chinga kibono epoti ntang'ani ebwate timu ya Zamalek kurwa sense ya Egypt igatwara timu ya Wydad Casablanca kurwa sense ya Morocco igatwara timu ya CR Belouizdad kurwa sense ya Algeria igatwara timu ya USM Alger kurwa sense ya Algeria boigo epoti ya kabere nigebwate timu ya Al Masry kurwa sense ya Egypt igatwara timu ya Stellenbosch kurwa sense ya South Africa igatwara timu ya Joliba kurwa sense ya Mali igatwara timu ya AS Marinema kurwa sense ya DR Congo chinga ke timu gosese epoti ya katatu ebwate timu ya Kaizer Chiefs kurwa sense ya South Africa igatwara timu ya Doyo kurwa sense ya Congo igateche timu chide chinyingi kobona timu yense igose timu ya Nairobi United nigo erachie kumera ne chitimu buna chitimu echi chire kombination nemo sebono chiraje kubikwa se korengi chirombenye na kere timu ne chikogosoria sebono ababwibara chikwene kibuna mbachikwena chiribaga sentunda yende ya mambira ne yo CAF Confederations Cup chinga ki timu eyo erachie koligia
ribagarinde ase ekeminene ekio igo isekorigere buna etimu ya Nairobi United ase bekire nabo okoranga bado nebwate ekibarua bado, lakini enchere kare gwaka timu che surprise iga asa mamenene ya CAF Confederations Cup si ajabu timu ye moyenyore neba ne final gekorengo ye timu ya Kosalia ningo ye birengo begoro na inde mbairo ete Kosalia yo chinga kibono etimu yo ekendete okori pia na inde korengi nchire kore kuruke bandera yense ya Kenya sama mera nigere nchire ngia sana isukuri ne timu ya polisi ya nyarte kosokibwa amone timu ya Al Hilal chinga ki bari kumyakania ase kemeno kiabo gia kapere na inde naro chinga timu ya police injabe gete petition yo kwa melio bobwi ne kemeno nekyo ekorengani wabuna nige kwa melio na bagosori mbaro batatu bekla bekyo ba bwatre ntigwa se kemeno nekyo bata habwene tigwa kemeno nekyo egento naro chaba begete okwamere se kyo begete netengo ya sorongorwa Africa gia kafa na nemona mamere neyo gete neta mamere ne CAF Confederations Cup ntoma itinga kigo chikoba bono korengi ngabone drero go joko kan chitari kisato chomo tenyo kumena ni momo akoyiga eri kumanyanga timu ya Nairobi United yo kakurwa sense ya Kenya ngayigo chikwe na chirali baga go sen timu kigo chikobekana Nairobi ya rasa mamere neyo ya CAF Confederations Cup chinga ki edre yera chokole kanime yense ya South Africa somochi Johannesburg elio kuligia chitimu chira chikobekana biara ase amamere neyo tikapana ngweru ko jasede bagari liraba liabola ya hasto kuna chidigi au haso bwango anemone mino bya lengi bimuse ikende bya gosaltiwe chinga kitoko chikokoro morobere itoko litukuli alero bwa basane chikosori yokole to asone nje Geoffrey Ngongo ime ligi ya nensi ya bongereza nya gosaltiwe ikende igachinga kikasene ko bwatanze kabisa ase wiki ya kianda ntoro che surprise igana gali ntoro che timu ya Chelsea gegotene ni gwa to kare timu ya Manchester City gegotene ni gwa timu ya Liverpool ya bange ba kereko kumuna ya bokire na ende ya rekanete koli migwa ase kemino ke ikende oisukoli kemino ke lenge kenne pie ikende igayetete ekyalenge ekemino kyaligere isana ne kemino ke timu ya Arsenal timu ya Crystal Palace abange bakagere temna timu ya Arsenal ngote ni wene timu ya Crystal Palace lakini bono oisukoli ya ase kemino ke oseri timu ya Arsenal ba ya rekanete kongeruke gima lakini banyo leto mwali bweli tuko bubwe gole ama sibosa se barekanete kogenda ko ira liga nense ya bongereza sukuri ya se ikende yetete aba gosalia bange banyo stage goli mbali batanya konyonse na nemono bali kiwa bwango cha sebilabo o isukuri club ya Arsenal mo gosere pereje ense na nyorte ko ya entangani me ye club ya Arsenal oso se club ya Chelsea mo gosori Alejandro Garnacho na nyorte ko ya entangani ime club ya Manchester United Mogosari Mateus Cunha na nyorte golia entangani ase club ekyo kia Manchester United mega yokurwa se club ne kia club kali ya Wolverhampton Wanderers igati ya bogosari banda bange igo ase pino bya osoto ikende iga timu ya Manchester City nyanyarte goteni ngomane timu neri ya Aston Villa ase ba konte golia masibosa na andake timu ya Manchester City nero yake liko ko chiko ye timu ya Arsenal kwa melia se liga nense ya bongereza lakini timu injanya aliteku kanyu kidogo na kwa Arsenal libagali kwa yana kidogo chinga kigasene kwa liga nense ya bongereza oisikuli timu ya Chelsea nera sesema ya wanyanya aliteku tendi kwa timu ya Sunderland aseba konte chigo libera seyamo chinga timu yo ya Sunderland ya rekanete ko bogoli litu kwa seke mineki kelingi ko muso sana ne babangi bakirete ko timu ya Chelsea ko bweke minanekyo ne timu ya Manchester United ya rekanero kubuka asenyo to buibwa yo bwa gatatu ko bwatanya liga nense ya bongereza asentune ntangani mega yoko gwa ko mwegelia Ruben Amorim aseke ko sikikia Manchester United kurase klabu ya Sporting Lisbon chinga kibono mwegelio yo adagana ko ikeliwa samatuka bwango lakini sikoli na wanyoro bobu ya sege bimino biko bwatanya kanyoro bobu chinga kiali kumyakana ne klabu ya Sunderland achakanyoro bobu chinga kiali kumyakana ne timu ya Liverpool na bono bobu amune timu ya Brighton ya banga bakare timu nango yete ni bali timu ya Manchester United lakini timu yo ya rekanto ko libia sana aseke menekia bu lituko ya Juma Mosi na abange barekane sana gogera sana na kole to muso asike ko sekia Manchester United chinga kibono kigasene go sange je point ikira bonne kiba je point ikomine sana nebere iwe siko ligali timu ya Arsenal chi point ebwete timu ya Manchester United ne je point sana choka na nega teje timu chigendrete ko akirwe koko sana ko libia season lakini baada ya ligi nendere isiko ligali ne wiki ya kianda bado ntobwate mina nange merongo ebere na bitano ose merongo ebere na kianda na inde bitikalite
ye ligi yema kwa komali gota bado mapema tukunyara gotabanga ligi hii ya chiri ko timu getengwere lakini timu ya Arsenal negative timu chakere koko sana gokori bya semine lakini sikoligereria abange gosaba lingoria benkoyo bagotabuna Arsenal netanga ni chitimu mune ya Chelsea, Liverpool ne timu ya Manchester City chikoretwe CA kendemo yalingo mwaka bwechiri bubere na 15 na season eyo timu yerete ligi nigo yale kurwa ase chitimu chiri isiko ye chitimu chiri sana mo chire chingi ya liga ense ya Bongereza yalinge timu ya Leicester City ntoma itinga season ena napigo chokoba oise koliga libna chitimu chiro chare kane koro kia chinchara ase liga yense ya Bongereza liga timu ya FC Bournemouth liga timu ya Sunderland negative chitimu chigenda to kolibia na boige timu ya Tottenham egati chitimu chile chinyinge chiakere koko kolibia se liga nense ya Bongereza lakini sikuli timu ne ya FC Bournemouth ya pelege gotwara muchagano mu yesu kulingana una ijanya ate gotene timu mune ili timu egatene timu mune ili ya Liverpool ekarakane ko yachinga kichinkong na uko ikora kwa timu ya Nottingham Forest negative bintu bya bayiro mwenso sana okolibia se kibina nekyo lakini asense mo timu ya Nottingham Forest nebamega yo kumuteni umwegeri ange postugu emeremo bado club ekyo ngenda tuwetera chinga kichingo muchinga kibakulite abone timu ya FC Bournemouth chigoli bere sekosa sikibino ke kende yedete negati ali mwanchumo ligiralia ime ligi ne se Bongereza temetinga timu kyo gotokiae na inde season inde mukiro chera chikubule bunyango bwe ligi ne se Bongereza negati ali kende se ligi ya ne se Bongereza na kurwase ebimineno ime ya bo Italia ase liga nense ya Italia sili hebi ingembia kolekane to ikende iga mtwaro che club bune kilikia siro mageko likole to kwa meligo tindi ase liga nense ya Italia ase bono club ekyo kenyorte obo barete angene uko hamerani timu ya Napoli yo egendete kora liga nense ya Bongereza chinga kyo mogosori Paulo Dybala arekanto gukora herango ya yogo tanyonsia korwa omotinyo komena kabiro mwako ligo ikaraboni gasa nyonste goli ya chinga bakumyo kata timu ya Sassuolo ase kimeno ke ligi ya Italia Serie A ase ikende yetete igatia anda mange ntoro chomo goseri Kevin De Bruyne akanya rorogoma Rwanda kabange bawa boere ngari korwa chiko mobeka isiko na nemono kolimyo koli kwa ya se club ya Napoli igati yebinto binde binge begandeta se liga yo ya bo Italia Serie A ime ya Liga Santander ekimeno kel clasico ngia bade tense ikende yetete chingaki he club Real Madrid kenyarte kobogolia lituko asuge kuri club ne kia Barcelona chigoli bera seyemo asikimeno kel nkemo sana oise kuri club Real Madrid season iga kiarekane okori biyana indingia kere kokosana aso okori biya se ligi yo ya La Liga Santander chingaki kuri Terianza li point sano ase liga yo ya La Liga Santander chinga kitimo ya Barcelona ko yebwate asobuange seribaka lia kabera lakini nkore nginga abange bakerete ko kusane timu ya Barcelona kubua ekemenekyo yeso kore ngani ngomne bino bil clasico ange bitato bietrio chimege timu ya Real Madrid nigo yanyarege go ikorwa na igoro nigo banyarte gose abigoro nigo banyarte ko yekulite meyo ya Barcelona chigori is ibere se mongole nginga nara yo mwanchomo digere rikorwa se umurobiri bo pasane chigo sala selito ko lero ngore nginga twatwara mange twakwane chigo sala cheito ngore nginga tromena lituko yima tate ike gocha era po mutenyo komena limo chitarikisa to tukwanera mange ase chigo sala cheito nche konkoro ko Geoffrey Ngongo genda go tobwati woka subscribe aso mutando ito o YouTube at Radio Vuna 102.0 FM tigato mrane ikie gocha.